absolutely amazing. We had a wonderful time and we danced for about 3 hours. It was absolutely terrific. Saúda a todos e faz os votos de um feliz carnaval para todo mundo. É da floresta, é tudo, é o verde maravilhoso. Porque Brasil es el carnaval más importante del mundo, donde todas las nacionalidades se estrechan y pasamos un momento muy feliz con toda la gente querida de Brasil.